La tendresse est une chose que la vie même nous a permis de vouloir, dans la solitude et l'abondance, dans les cieux et dans les profondeurs. Elle fait le chemin qui glisse dans les yeux de la mort. Elle retourne au monde en fermant la porte à deux mains, doucement. Le travail est commencé et les médecins décèlent plusieurs bâches à la fois des corps pilonnés par les vagues. Les derniers restes repêchés rampent en corbillard sur les routes plus longues et plus calmes de la région, où la mort déborde de la main des docteurs comme un cœur trop gros. Sur le chemin, une pensée fuit par les bulles d'air s'évaporant des narines cervelées d'une dépouille. Le corbillard s'accroche au vent printanier. Au milieu d'une route de pins à travers lesquelles la mer bouge toujours au loin, les âmes aveuglées suppliaient pour sentir le purgatoire presser un cygne dans leurs mains, glisser son poids dans leur pores dilatés par l'iode, effrayées par l'absence et son immensité, celle qu'on redoute comme une rumeur lorsque, vivant, on essaie d'imaginer la vie d'après en se figurant vaguement une infinité noire couverte de bruit blanc. Lors de ce voyage à la morgue, les grues et les grappins descendaient déjà dans les eaux parmi les plongeurs pour ôter à la mer le navire qui avait été fait pour elle. Entre les pins, dressés en flèche hérissée loin des côtes, immensément terrestres mais si peu urbains, entre le bateau confisqué à son amour et la morgue où une poignée de docteurs polissait les rangs complets d'une armée de morts, entre ces deux lieux de repos temporaire du sommeil éternel, les mâchoires des âmes tombaient en poussière de vouloir crier, impossiblement, injustement comme elles savent maintenant que c'est possible, face à ces espaces entre, ces entre-deux absurdes qui pouvaient bien révéler qu'elles n'étaient plus nulle part, que la terre avait vogué loin dans l'espace alors que les esprits y jetaient un premier œil inquiet, que le monde avait changé en leur absence, que leurs pas dans le sable avaient été réclamés par l'oubli, que partout où ils savaient se tenir, un homme ou une maison désormais faisait ses fondations. Sur le long chemin vers la morgue pouvait aussi s'inscrire l'itinéraire d'une errance éternelle. Un piétinement superstitieux, toutes lumières éteintes dans le ciel bleu d'avril, qui cherche moins à se retrouver qu'à accepter sa perdition. Les corps étaient froids, semblables au fond de la mer. Sur ce chemin qui copie une route plus courte et en étire entre elles les secondes, les bâches en caoutchouc et l'air sec du coffre noir ne pourront pas les réchauffer. Le froid les a glacés jusque dans leur surprise de la mort, comme si c'était encore possible. Le frisson dans lequel les âmes sont prises, capturées, gelées, donne l'impression que les yeux ont vu un monstre marin. Mais ils n'ont rien vu. Avec les yeux, les marins n'ont rien vu au moment de mourir qu'on ne verrait pas dans la vie avec indifférence. Avec les yeux, ils ont fermé leurs larmes. Lorsqu'il fallut périr et vénérer dans des douleurs physiques le dieu double du destin et de l'injustice, ces marins-là choisirent un sacrifice qui devançait leur état. Se raclant l'âme jusqu'aux os, ils s'innocentaient de ce qui aurait pu être un sacrilège pour leur conscience vivante, et prononçaient leurs vœux de démission. Il fallait comme se délester de sa chair pour se débarrasser de l'odeur de ses croyances et superstitions, ancrées en nous comme des promesses faites au cœur. Alors que la terreur pouvait les faire se battre jusqu'à une mort plus digne d'être douloureuse, ils reniaient une croyance immémorielle. Dernière fibre humaine torpillant avec minceur vers le giron de leur faiblesse, ils se noyaient dans les tendres baisers des sirènes, pleins d'une reconnaissance déraisonnable. Le goût chaud de cette tentation brûlait en eux la honte et les maléfices. Le phare de la paix arrêtait de clignoter. Il pouvait s'éteindre calmement avant de disparaître dans la brume. Les rétines bleues, chaque marin sentait les sirènes partir, retourner où d'autres les craignaient encore.
Elle fermait à deux mains les mâchoires du ciel et de la mer, doucement, inventant une éclipse aux paupières fatiguées des morts.